Liglai khombado wakal nungnangi Thabatongi ngasigi asigumlaba asaw matawasi amuktasu mamangi matamda ukhidri magi ngasigi matawasina mangonda haifum khangdaba warobo sauningba amani yawri hayasi liglai khom mahak masamaksu khangjari masangamda ngamda famdagi hagosara I manaya mana karino tawbi dubining thau sana haksang adu iriri banido kaya faba oidribani pothabi yudoining thau pothadrabadi amuk sana haksang asi nungairaroi liglai khomana ai sa sokani haibagi thoina na sungdri laimren biado phangnaba ai thiruragi manaya mana madumna tawbiganu doining thau haksang ni iriduna laibadi phatribani do adumna tawrabadi soire fagalakpada ngairibani sana haksang si hena soksinba yana lairi doining thau liglai khomana madu yaroi aina haksang ngamdraduna lairabadi ashumak laithoklabadi laimrenbi thabatona aibu hena warau khiba yain he thabatoni khanbada masadu humang kangi leibak ningthaugi awabadu ubada manai singadu su wajari mabu layeng liba mi sing amadi manai masel singasina mabu thamjinbiri leibak ningthaugi thamoyadu pienaba sagol lami khara ama thabaton bu thirunaba magi khudung adu lirunaba kige kangladagi thorei adubu sagol lami singadu laimrenbigi mapam hangang yaungnaba sagol thauduna masai laimrenbi asi phangnaba thinaba thabatoni wakhalda liglai khombadudi hena masado soksinbagum tawuri mahakti pharmacyda adumakta aduna laikri asumna thabatongi maisa khanglinga sida akanma nongamasu surai suriba nongasina amukasu hena mipai halli nongli khodingda wakasari nong nangbu suraganu nangna suraga ai thamoyasina hena awaba haibadu oiri nangna leptuna surabadi isana mahakti sotlagani sajibugi nonglei marakta suba kumgi nonga sibu nangi angawa nonglei asina humjinduna puraklo isana mahak ado ngamdriba masado tumina pothaduna laibi yadri mareng masati asomdana kamdauri akan manonga sina langoi sagol thauba yadri lamis ngado yangdau lambi da hauba upal kayagi ukhawa khada sairangduna makhogi marum thup nong hangbadu ngaiduna laikri asomdana kamdauri thabatona do usina sinna nongdi nanghaudri masi khol yaubana hanjari masi kholgi panthong asi lansila pasida nong ado jam chutharak libado mabokna thambiramba amanba yomasida thabatona do changsilai naugzinglen sayang taktagi kumtharai mahaki mitmang asida mangol masi amada wakhalna karomdagi lamsinduna khalluribanu khangdi mabe lairinu ado leplari lairinu adudi laikhidaba kuiri lairinu na ibengi thaba kuireda udaba se sudi nongna swatpatari kakhalau mangola sida amuk na sado nagani singi nong mai thakpini mamai thakraba kari yengi tumina leptuna lairibado poyai tamda kumkhiba numitagi na hakti loibi singlaibak asida nabok ama isau sauna lairi kauro boyeko thabatona kaudi iben kaidaubugi kaudoino iben su ningsingbagi damaktani iben ginakta nasuna ngasi laklibasi khongdoiraklibasi lairinuna isogi wa tabasidi nabengi thamoisi peli hai loknung laijegum luraba senglaba isugi thamoy asina haiba nabendi khangini he lao kakhalao nongso labadi nasado soidana naragani thabatona do sumang masa sida leplammadagi mangol masa sida kakhalai thabatona iben nangna agi pusi asi sembalakhi ko lamangda salamgadabi aibu naran yaya sida puraktuna sambal khaduna sawa sarep ase phanaba makhong somna khibani ko lairinuna isugi wahayasina nabengi thamoidi phira kairi isugi damak nabe lairi basidi naben agi mallaba yumasida matam pumbada isugi damak thonglauna hangduna lairi isudi aigi imarine isubu kanana laksa khudum sangadabano kanana su ayokpani isubu haina khidabani tangna phangja khibani fadina yomlaba sanani sana
Thabatona Ibin Haibo Haishidagi Hena Makha Tabadi Ngamjadi Aduga Hikna Kapsari Thabatona do Mahakna Kablak Pasida Langoi Shagol Nauzinglen Ado Hauna Kongi Nauzinglen Hauna Kongbata Wakal Kangta Tare E Thabatona do Karigi Damak Mitsnani Asida Mitlu Pirangado Ihauribano Wahang Oiri Mani Laiki Rabi Mabok Lairinugi Wakaldani Mabok Ado Ningsinglo Wasida Hena Kakibani Hausik the Mahaki Mamita O Kibasingado Sanakiba Wariado Kuding Mag Asi Mahagi Wakalgi Matung Illi Wakalna Purakpa Nakta Oyamli Leplam Madaki Thabatona Ado Famtara E Magol Ukoktena Sida Ngaduna Mabok Lairinu Asi Kautuna Kapsari Kapna Mangola Sida Lairi Thabatoni Matawa Sida Sangoi de Leptuna Laiba Nauxing Lenado Yangbangam Draduna Kapsari Aduga Hauna Kongi Ashumna Matamdi Hausen Kibana Hausiti Numidangi Matam Haibado Oirari Langoi Sagol Karubi Nauxing Len Asina Hauna Kongba Makol Tarak Pasida Amambasida Kunza Karama Numidangi Matam Sida Karaidigi Kongliba Langoi Sagol no Haidana Makuta Maira Paitana La E Thabatona do Mangol Masi Yasida Famdna Laibado Makoina Tengnari Mata Gajingludo Thabaga Unari Gajinglubu Kunduna Thabatona do Hikna Kapjari Koina Unaro Drabamatung Pungmen Pangwina Zai Kailum di Matamasi Mayum Pandri Mapak Fulak Pasina Laiki Dramatung Pakang Oi Kulakpagi Thawasi Puri Thabala Itabada Mahaksu Thabagi Mayumda Sila E Magi Hek Pokminaba Masal Makni Kankrabani Makoy Mayamado Sangdana Thabatona Si Thamjinjari Yum Ado Sengdo E Thabagi Tumnaba Sanaba Loina Maksili Ahingi Matamchu Haujikti Oirari Nong Adudi Adumaksu Bado Lep Khidri Thabaton Bothem Nauduna Tarasinam Hali Mayam Sungayhak Maga Awanungai Wari Kayama Sanaram Lega Loina Makhankri Thabatoni Matanda Ahing Lekpa Ado Nungairoi Hayana Gaisinglu Aduga Ahing Yarek Minahauri Nong Adu Suna Ahing Asimasu Adumak Loikri Angan Bakoro Mangalasina Nong Poksing Sangkaidagi Thore E Ashom Dana Kamdauri Ningthau Manai Singasina Haingang da Salabasu Thabatondo Lairamdri Adubu Ngasi Korong no Ayu Ngan Basida Haingang Dagi Masi Kolasida Yaurapasida Panthongdagi Ningthau Manai Singasi Loinamak Halankri Laimarimbi Thabatonado Masi Kolasida Lakti Haidana Haikri Maroi Hausingasina Thabagi Misangda Sangni Ngarang Ahing Loinamak Sindok Nakrabani Karigumba Masi Kolasida Aibu Thiba Laklabadi Ayhak Mafam Asida Lotuna Lai Haibasi Daktok Bigano Ay Amukhan Poirai Tamda Saningdri Puksil Singbi Thabatongi Misang the Loinamak Lepkibana Kunza Singasina Lakti Haidana Panthongdagi Moirang Nan Mipum Namak Ado Halankri Numisige Ayuk Asida Thabatondo Hairang Lairang Hiptuna Mata Gaising Luaduga Kun Konbalai Tingkau Rawangda Haikat Laikat Ado Tammi Thabatona He Tingkau Rawangi Pawo Nasa ina Wakal Tarak Lingaidagi Nasari Ipagi Masai Kolasida Kulasida Sangja from Laudun Lairami Nasisu Nasagi Punsigi Son Tharaba Tangkak Asida Tauna Bibiyo Ko Haidana Ipagi Mafamda Hairang Lairang Asi Katuna Tauni Jari Atia Sida Baga Pankak Oiba Nangonagi Henba Mapu Ama Laitri Mapu Oibana Kubiyo Ngasisu Namumna Nasai Kolasida Sangjerakli Asi Hairaga Tingkau Rawang Ipa Asibu Khoiramjai Ipa Mahak Asibu Khoiramba Loira Matung Mabok Lairinogi Mongpam Adu Tamna La E Mongpam Masigi Akoibada Haikha Pandi Kaya Amana Tekthakai Palaga Lairibado Mabene Yata Aduna Lairiba Mapasi Dasu Haikha Pambi Ama Itop Tomna Hawi Mongpam Masi Obada Thabagi Mitsna Ani Asida Gan Ngaigi Pungthilbagi Saktam Ama Mahaki Mamit Asida Urari Amasung Mana Asida Makol Kaya Amasu Tarari Mahak na Jagoi Shaba Fi Haiba Mabok na Kuba Kuna Punging Tawat Bibasi
mahaki mitsnani asida uri Thabaton ado masildagi tapna simla haidana tapna hairi kari wakhaldagino khangjadi masil asida harau isai shakluri aduga mitluda lepa leitana milu pirang ado ihauna kabla mongpham asigi manak asida phamthar mamai asina laibak asida thing mongpham asigi mathakta khilliba nongpak asida amuksu yengjari Thabatona iben hagolo iben ai lai iben nasu thabala iben aina khulasi thadokhiba mikhup asida iben di laiman oiduna anaba oikhibani ko maduna maram oi taibang panasi thadokibani ko iben aini iben asibu thadokuna salamdrabadi asigi phibam asi khak yawram loiko ngasi su iben sahi sam hena punsiduna hinglamba yaiko hagolo iben tumduna leiraganu nasu iben gi nakta amuk halakli pamda satlasi iben hagolo aina kawusi tarabadi mata gaisinglo sina mabu thamjinbiri gaisinglo na ita thaba si to osi satkhrabi mahakti amuk halaklaroi miyoi basi ahana kongi wani laiminari ngai punsi matek asi nungsi sana na hingminabaduna maduna loiri kalak yengthinabagi saruk aisu sidoini nangsu sidoini asiba masa ngaktani mongphamsina hinglami haibagi wari yado ligadoini khudam changdamado oigadoini Thabatona khoina uita mapok thina haurakpi aigidi ibe lairi nudo pomnamak oikhibani ko imasu ipasu mathangi mapok haibado oiram labadi abo nangi nasa oisagi ko loibi singlai bak asida oina poksagi singnung laiji thak asikpana thallaba matamda mahau salai rimbi imagi matam bak asida lenjagi asi hairaga Thabatona do mata ga singlo ado konduna kapjari ani ado mongphamdagi khul yaunaba lai kailumna masanupi Thabaton gi maithongdagi mangkhraba momon minok ado hanjinnaba kana hona jari ngasidi khulgi nupi makai nupa makai ayuk asida tara sana balangi Thabatona lakthoptana chingi kholasida lakpasigi miyamado irang langi kailumna isan thaba kayoragi adum nangasi nasilado tumdun lairibasibo soidri isan lai matol singi matolgum simbal mathak makhado tumthokhini ko kailumgi phagia sida mamai mamit pomduna lairaba Thabaton ado nokthora Thabatona ibung nasal tumlaroigi ngamoi aidi lai matol singi matolgum sindum bakadi kailumna adumaina hayudana nabung pili Thabatona ado ibung nasan wa amata haigi kailumna kariwano hayo Thabatona ibung yum panaba tawbiro ithanda yum pubado yamna wabani khulasigi asauba thawamasu ibungi kokthakta puribani do kailumna aibu yum pandoiwa amukta bunoki yum pan ba haibasi angang masagi sak thongbi sanabado maduna teda Thabatona sak thongbi sanaba nati haibasu aisu khangi adu ibung muna wakhal khanbiyuko matam amada khulakpigi achauba mathau tarakani kailumna aisu khangi adu hauski di nupi laitreda apamba Thabatona ibung maringna saba sangbaidi nama hangdabani apamba amadi soidana lakani da matamaduda khutta thillo nasan ibungi damak makhongda turugi kailumna sangi thauna sidi halamdridana pamba kai hatpa ngamkhibi sanidana asumna mabung masal aniyado wari sanajari afaba lairabadi fatabasu lai kholasida laibi kailumasibu masamaya oiningbi masanopi ngakta taret pukpi singmingla aduga hek sanana Thabaton ado kailumga wari sanaringa sida ururi ani adu urubada mahakti khoidau thitkhri singminglana tawja saribasi onthokna mit asi narida ko kadaidano lanmai sakpa maikhu khuba amagi marakta sangsinduna mit asi thuphan bana phai mau halakpi pakhang ariba mayum panba khangdabi ani asiga tawja saribasi maya higatladana
Tawribasi yengo pombi siklada ngairi nung ama hek pairaga hek thomjanba khulasida lairiba mising asi makokta santi halabra khangdi aina uriba khaliba sing asigum makhoidi uba ngamdaba satla wakhal khanba haitaba satnida aidi thamoi asi chakrida ko hende henjilaksenu ai lairi thugaigi makhoi anigi mari sei Thabaton amadi kailongi maung matawsida khoidauk thetpa makai yengammaga mayumda satkri Thabaton su kailum gaisinglu mata atai amadi khunja singasiga mage thamoida piendaba ningamdaba nungaitaba leirambadasu tapna makhoi miyam punbasida pharai naujinglena dasu harau minok noksari mamom sakpi thaba asina harau mathoi kana mayam marak asida itinduna laibasi ujabasida Ashomdana kamdauri kege moirang leibakta liglai khomogi mafamda sagol lami singasina pau tamlari Thabaton asibu fangnaba koiti thiba fangri mahakna leirangani haina singnaba yaba mafam khoding chatuna thirobasu thifam khangkhiri machi khollamadi haingamdasu chaluri adubu kanasu thaba lai haibigi pawasi pibirakri thaba fangde pawta abada liglai khomogi thamoyado laifam safam ikhang khangkhidri haujiti anabasi khangin henjin khibagum tauri liglai khomana oi thoktabani thabagi khungol liba fangdabasi soidana mahak masi yamada sangsinduna lotuna leirangani lot ki yauna mahak thiba fangdana ba khaidana lot khredana siri aina singnaba amadi lei mahaki thamoiduga khwaidigi naknana leibadi masi khulni na khoina tamliba paw sidagi ai singadaba ngamdi masi khulgi panthongdagi na khoi ba halalakhiba atoba mafum amada phangnaba thiruso haina hairakpado maduna takpadi Thabaton ado masi khulda lengdana lei haina takpani do aina singnari basi asumba oigani mabu aina fangnaba thigani liglai khombagi wa sida lanmi singasisu mabu thamjinbiri asau bulang tak na basina masaga khara ngamdana lei basida hena soksingadra pakachai lanmi singaduna mabu thamjinbiri liglai khombasu paw sitaro badagi masado khoirang khosauna ba henman kibadagi anaba haibado amuk oiri nongnini amadi adumak haujinkhri liglai khomagi masado khara mahok sagum phari adubu akhang aina farak labasu hektamak koshasatba tauningba matik tawbasidi yaroi hairi mabu nungsiba kayamana kupsen chenajari magi hakjang asina pungfa faba mafung phana faba haibado ngaiduna lei Ashomdana singlaibakta Thabatondo awabadi fari adubu asikpa naitom tarakpa matamasida masabi liglai khomasi ningsingloi haibadi ngamjari simbaldadi nungsidi haijarabasu thamoidadi thamoigi mapu oiba haidana itatatana sonjari Thabatona kaujing haro makholak asida nangi khonjelniko aina thiruba una mate lengba yadi nangi khongthang makhol oida poi ningloba loibi singlaibak asina nang agi palni singnungi sikla sa singo payusu tampak lamda pamu bana karam leli haibado yenglusu halakpaga sikla nangna pawdammuko nangi mina ubado tambiramuko asimasu loknung laisa mapalda thamoigi ningayado themjin hauri asinba isinda chienduna sana hauri thamoigi khongjelasi hada sikla singnungi siklawo maisak mulhaudi tambiyuko laisil marakta saktam yi hawi pawdambiyuko laibak thibi nuzaina chingnungi tala pamilu khongkhada thembina ba kana laita madom kap hawi tambiyuko Thabaton adomadom hikna kapchari asumna sayol amadi adumak haujinkhri liglai khomado samu haksang iri ramado haujikti phari nungsi samarak asida chatpasu yari ayuk yenda angan basida manai masel kanamati yaudi madom langoi sagol tongduna masi kholda lai numisi madi Thabatondo samu nungi singmangda awang kabro asukpagi khuba masida hairang lerang katpa mata gaisinglo aduga chatkhri ayuk sida langoi sagol thauduna lakpasida korongna watol lomjingai mahak masi khullasi yaurari
ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯧꯁꯥ ꯋꯥꯁꯥꯕꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯗꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤ 마부 사우랑는 떠우바 우바시다 마기 싱나바도 춤리 나하 아마나 까나 우나비 그다바노 까리 타바끼노 릭라이 코마나 콜락포 우나자기 릭라이 코마도 하이싱이 타바기 마람다 깡독라바디 소이드나 따이오나바 파쿰 팡라가니 하이바도 마학수 칸크리 릭라이 코마나 아둠나 콜락바시 우나기 하이락바시다 나하 아시다 쿨기 통 론드는 라이리바도 항도이 릭라이 콤바 랑고 샤골통 쿨락바 까일룸기 마낙다 마쿰 땀나라이 릭라이 콤마나 락바 우바다 까일룸 아도 뿡악악크리 마탐시다 망골 카실 아마다 빠야 이투나 라이리바니 까일룸 아도 프랍프랍 망골 땀나 까깍아가 하우나 캉바 릭라이 콤마시나 khoiramjai kailumda liglai khomana ibai nasena khoyomjari kailumna hagolo afida somna famu kari laire lakthokna lakpasidi asi haire kailumado hausawa sari thangmaya athawasina bayado ituna lairi liglai khomana ibai nasin nasalgi khunguladu licharak libani kailumna करीनो ने हाइसिबो अखोय असिददी थाबातोंदी लाक्ति लिक्लाई खोमना मिनम बिगनोई बाय नसेल मुने खंगजै नहान कोइराबगी ममांगनी मी थादुना कौजरोबसु लाक्ति हाइदना हाइबिरई ngasisu adumak nasingi mafamda minam bigi khanbiribra kailumna isen nabai wa yamna sangthaningdi ofam asida numit lairingai nayum moirang lamdam yaungna machachakro सा कैतना पिक थल्लबा खुदोंग सारोय अमम मथेंगदा नथंदा हनबदो कदाइदनो थीरोसो मफम मसिददी इसान थाबातोंदो लैते लिगलाई खोमना इबा या साउना लोलिबा मारोलादो नसेंसु मुना खंगी लैना लैते हाइदना मिना बिबसिबु इसादो नुंगाइबदी फाउब्रा काइलुमना तमदगी लाकबा लोइबि सिंगदा लैबा आइबु सिंगगनो आइगी खुता पाइरिबसी थांगनी थांग ये करीगी सलगी मित्तगी पी ताहनखीबनो लोइबिसिंगदा माबुंग काइलुमसिना इसाउ साउना लेप्तुना लैरी इसलगी दमक लैरी हायवसी नंग खंगदब्रा लिगलाई खोमना साउरिबदो मतिक जाय आइगे असोइबा अरानबा मियेंग अमना थाबातोनादो कफनख्री मसिगी दमक इबाइना नसेन अहाकपु ngakpigani kailumna ta yamna haireda singmi akhoi thamoidi chaubani ni tamdagi lakpa nakhoitana lauthibani isan thabagi thamoi asidi nahak thak nung atekpa ani sambugum samba yadabugum laikhrabani liglai khomana ibai na semu nung sibiyo na selgi nafamda ai lale haijagi maga amuktang unahanbiyo mahak pukarem naruri na sena masigi damak ngakpiyo haijagi kailumna pikna ulen nanglakpi isal thabatoni nongmata migi kaina basu taukhidi इबे लैरिनु वसिना वाना साउना होना जरखिबनी इसल थाबागी थामोय काहेनबा मी अदुदी लाइनसु यारोय काइलुमनसु याबा ngamloi nangi wado उखोंग वाखोंगद्रा हाइरुसु लोइबि सिंगलाइबा असिदा nangi wa tabinaba kana लैरोय काइलुंगी वासिता बदा थामोय सुकई लिगलाई खोमदो लिगलाई खोमना इबाय नासेना यारी इसागी रालदो थाबातो नसिबो awa masa langhalluba ayasi aranbani aranba ibaigi khusu pairiba thanga sina nasengi lorela si kakpiro nasengi lorela si laure hairaga asawu pumwado phathabiro aigi thawai asi china jaragi se laubiro ibai matam se pamudra wanglen se haukhiban halagani naselgi tangji lorela si laubiro liglai khomado angak pasaklo namada langli magi asigumlaba matawasida kalamba kailumgi thamoyado mahi langhalli tumine laibasu ngamdri kailumsu liglai khomagi wahya sida kapcher i masen mabai aniyado koduna kaminari kailumna hai i apang basidi nangmuk pang basibu kadai lairam kadabano nangna si khraga isan thabato na sidi kanagi hinghaubani nabai taki isan thabagi laifamado shamunungda laibani
awang pangna satlaga madu tamna satlu soidana thengnagani isa nupi adu mapu mabu khoiramjaba hairang merang katpa satkibani kailungi wa sida haraune liklai khomado haurei awang pangna lai salam dai sida ibai nasin chasarukhigi asi hairaga khoiramjai kailumda aduga samunung adu yaurari samuna punduna laiba manba nungpak asawbasina laitiengba mafam masida thaudo nungpak masa amada mata gaisinglo amadi thabatona do famduna lairambado liklai khomana uri sagol sayang thaktagi liklai khomana kumtharak pasu makhoi ania do uzari liklai khomana gaising kamdauri nungairi bra gaising ado khumningda khumai nungairi itai thabaton irang langi mihol ado chingum chenga nai thajarudi mitmang asida leptuna lairamba liklai khomasi ubasida adubo amaromda mahak ubada harausai amaromda hena saungningi magi thamoi masa khangdabasibu khanjai hena khoidau ado khitkhri mabu karimna khibasing ado ningsing khalluraga thabatona ita chalasira liklai khomana ngai kho thaba ai hek lak pasida satke karigi thorang tauribano ngai kho wari sanakisi gai singluna itai ai swaida laibasi sumdoi mandri ai salam lagi itaga punna lakmina hauro thabatona ngai kho ita chatkinu nanga lakmina banatra lamlan basiga hanminara o hai sibu natai sari bro gai singluna matang asi yawrak labadi ai swaidigi natrita noi thokpa tauja hauro thabatona lamgi hangoi mai thakpi nangmuni haibasi kayada mabuk fatribanoni aibu hundoklam mathanda tumina satkhribasibo gaising lo ado tasinadana chinglambi masa sida sauning lambadagi momonno mathanda tumina satkri thabatondo hena asauba haibado oiri liglai khomba obasida thabatona aisu ikhong pali hithanda satpa hai migi mateng laurudragasu asi hairaga thabatona do satke tawbaga liglai khomana thabatoni khujing ado tap launa pai khujing pai khibasida chatpa yadri thabatona thado agi khujing si phajilibase thado karigi phajilibano nangi kari hak laiduna aibu faribano liglai khomana isano nangi yasawbasi amuktadi faru mangduna laiba amangma nong fauba nongmadola tiyadagi chuthari ingagi nong puba laisel fauba nangdawna tawri shano nangbu amuktadi tapthaba kayobagi thabaton yum hanaba tawrasi thabaton do hena asauba mangoina kri thabatona kanagi yumno karigi yum aigi yum laiti aigi yum amakhakti lai adasu masi kholasida satke hairabasu aigi khujing asi thado aina fajana hairinga sida thadokpiyo maduna nangi afaba oigani liklai khomana nang naingonda sauribado sumi aisu khangi adobu thabaton aibu asuk sauba sairak asidi nangi thamoi asina pibigano thabatona matik sadabi aini aigi kari itik laiduna nangonda saugadabano nangdi leibak ningthauni leibak amagi mapuni aina karisu laitabi singnung manung sidagi haurakpi kaki subi thabatoni aigi khujing asi thadokpiyo liklai khomana ponsi supagi pai khraba nangi khujing asi aidi thadoklaroi khantabanga maudi asa ona mangoina khibana liklai khomagi makhoi aduda mayana si adu fawba liklai khomado thabagi khujing ado thadokkhidi thabatungi mayana sipagi saina ado khangjari I thokla fawba hoi mai karimata haidi noktuna leiri liklai khomado thabatona thado haibani si liklai khomana saing sabi amagum yakhun tana masi nangna aigi khutta siktana kanana khutta sikani thabaton yakhun tana siklambado to amuk magi wakhalda khanthajar sikhai sikluraga wakhal nungaitri thabatona ado hikna mapuroibagi makut ado konduna famtharaga kabla thabaton asawbana mangoina khibana hingsa yai tambi saing sabi amgum thabaton hari
asau na mang oina khibana hingsa yai tambi sahingsa bi amagum isabi nangi na famda langjaruri tawhoi daba thabak asi aina tawri ai bunga piu ko liglai khomana thaba nang ladi lali badi aini nupa na tawwa ngami masagi nupi asibu thajadaba mathoi hapdaba pukning thawat pidaba asina maram oi nanga ai asibu saukhibani aishu khangido liglai khomagi wadu tabada thabathun adu kaplambadu tokri aduga liglai khoma yeng asumna hari i adom dilandi karigi lali hairibano leibak ningthau amagi thauda puri bani nupani amaromda tawita ngami ai gombi kanga thang oibi amana kari itik laiduna kege miya masine ikai khumnariba laidawna lanariba misak amabu warau rugani karamna saurugani aigi hak laijadi nafamda saubagi liglai khomana thabaton nangai bu yamna warau raba mali nangi wangang sina tak ibadi ai lali nafamda ai hairedana aigi piklaba wakhalamagi haduk sawa serak asibu aingona figi khalli basibu thabaton hai i lali basi aini wa mayam ama ngangbiragano swaida tension birasi kege miya masina adongi mathauta haribani mafam asi thadok piduna korona maral waijingaida kege moirang tamna sapi horo liglai khomana aina mafam sida lakli basi nang bulau bulak ibani thabaton lao halasi aiga puna halasi do thabatona haidi mafam asida ining tamna le hauragi aibu yetpiragano liglai khomana karino thabaton nangna ngangli basing asibu nahak laimarin bi phamthun karibani masi na kaurabra thabaton ado nok aduna asumna hari i aibu laimarin bi kanagi laimarin bi no karigi laimarin bi no aidi laimarin bi ama oibada senpham thokpa masak sendrabini leibak amagi thauda wayal chukli paiba ening thaugi tangba oida ngan thoiduna laimarin bi ama oibada matik sadrabini ai laimarin bi phamthuna do isana yana thadok serabani liglai khomana hai i karino thaba nang nai gi famda oina chatuna ngasi angang masa magum tawibani ngai asibo thaba thona ai gi se ningai oina ubirabra ai gi se oina chatuna ningai tawjaba sunati isagi apambado ining tamna na famda phongdok sabani liglai khomana marai natana marai tawgunu thabaton aishu haifam tafung khangdri nangi marai asi thabatona aina tawjari basi marai oina ubigano aidi matik sadi laimren bi oibada adu haisabani thaksi liklang kairabasu kaina liglai khomana thaba nang si aina kige miya mamangda mara luhongduna sanapungi miyaida singu laibo paletna laukhibani ko nangbo laimren bi phamthol hapkhibani masina ha kaurabra thabatona madu aigi asoiba khongthang oiramli ponsigi khwaidigi sauba aranba khongthang haibado khongthang aduna maram oi khambi mainung asida kona thoina masa langli basini lemlai nga amagum ubidrabra liglai khomana adu kanma wahai nang naigi ifam asida haiba ngamlabane bako nangi thamoi adu kanmalli ko thabaton nang amukta di khanthau ko laimarin bi yauduna laibak ngakpadi oitokti laoi shano halasi iyum moirang lamdamda thabatona laimarin bi yamna mathau taragana taloi twin tambiro liglai khomba ado sanamaki sauri handak mukti thabagi wahai singasina khubak aduna thabagi mama yasida tharage thankalak pasida adubu thabadi ngamjadi thabatona haigaliba khut ado thabiram kho madugi saina aduna thamoi asi thaudonung amugum tadana lisinglak kanba oijagi liglai khomana nang nai ngonda ngangliba singasi karino thaba nga saidagi tagi yauna ai taribani adubu ai taba ngamlakte thaba nangi thamoi asina adu yaurabako thabatona aina nahaki nafamda yachararoi sakthaksu tanjararoi nangi apamba aningba tawbada aina su thinglaroi liglai khomana oh nangbu nungsiroba nangbu pamjeroba aigi khongthang asibu aranba khongthang ni haidana haiba ngamlabako ngaktaba ngamdeko
Thaba nangi thamoy asi puksela suk thuna hongani haribadi nangna mirai raba hayasi taibang pana sida hinglubagi mamal adu yaudri leibak nithau ama oiraga taloi tuin tamdaba yadi haibagi wakhallona dudi aingonda di laitiko thaba aigidi nangna punsi asigi ahanba suni aroiba suni nangna aibu miko basida mirai rabaniko ithanta sa kaina makol oiraba loknung asida swang thaduna yaibi thawai asi tharagi sa kaina setuna sajakhisenu masinjang matha oikrasenu Thabaton do tumine lai phagi mali liglai khomana hairibado aduba liglai khomba adudi sanamaki Thabaton ga leplammadagi singi maton oirap tauba samununga tainaba loksak aduda lepi lukraba lokhasida amuk yeng masida chongtharaga soidana siragani haibadi masaduda phaujari Thabaton adu thawai wari phagi dagi masada asengba asumbado phaujari Thabatona ngai khoi sabi karino adumna tawadi aigi asawa amana nasana thanta manghanjagi haiduna honaribado karigino aigi aningba pa amagi mayokta leplibado khongpham handokpiyo ai lali nafamda lali ai nangna haibadu yaragi mafamduda leplibado lepigano liglai khomana kege ning thawma pari liglai khomadi ngangthokhiba wadi nga I nangi punsida etpa oiraba ayasi malem lumnabani malem ima mahaksu yangjerasanu hebado moirang thangjing napari gi aibi thawayasi laubiro asi hairam laga liglai khomado mamit ushelaga khucha hairami Thabatonda mitsna ani ado bine ihau aduga lokha aduda songthakri Thabaton gi mitmanga simakda liglai khomna songthakhibada wakal mangkri Thabaton adu lokha sina yengaga tumina nge hakti laijari aduga mahaksu kapchara I nangna thawai tharaga aina kaidobagi thawai thaba ngamloidabano nang laitraga aina taibang pana sida kaidobagi hingduna lairugani isabi nasanau ngaibiram khoko nasanau tung injeraki isabi gi phiji paina oina jagi nangidi ai khaktani imang ani suba sungamjaroi nanai leibak sawidi asi haiga Thabaton do liglai khombagi tung inna chongthara I sabi sanau ani aduna tawriba mataw asi ubada thawdu nung onduna lairiba Samu Yaisha angoubado thawdu nung olambadagi hingala I asengba samu amagum hauna khonga I samu angoubasina pai manungda asumna khanjai singu khoyum lining thaw ahum thangjing marjing kaubru ahumna sanariba komayasi loiba yadri watli loigadaba pari imom anigi yaibi thawayasi kandaba yadi asi khalladana samu adu lok mapala sida leplari manaton ado sanglingegi mathak asida hena jara sangthura I anido samu asigi manaton aniasi longthoknaraga sangdoraklaga makhwang singado tapta manaton asina liglai khomba amadi Thabaton ado konkhri adumna konba sida ani yadu yaibi thawai makti thahodri lokha adudasu tasin haudri singu mana kanbiri